Goot Morjen aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ver dise Service aunfangt. Wan jie haben Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee haben eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see haben eene Tiet, wua see jäwen kjennen, un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Information-Desch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drink holen, Koffe ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan nodäm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un nodäm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Lebenswasser sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Goot Morjen, Kjoakj. Welkom hia, well Gott aunbäden un priesen. De Krauft von daut diestre Läwen, wäm Leew es kjrafftich un soo väl stoakja, Kjennich von Himmel, hee es äwa aules. Wäa rät de Welt met groote Hoama, wie sent venomen, de Staut von Wunda, Kjennich en Harlichkjeit, hee es äwa aules. Dit es wundavolle Jnod, dit es vollstendje Leew, nemst miene Städ wajch, daut du mien Kjriez doa drajchst, jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj sinj von daut, waut du deist fa mie. Dee brinjt ons Trubbel, Freschte en Ordnunk, dee wie sent Kjinja, sent Sän un Dochta, daut es de Kjennich, hee es äwa aules, best daut wieet. Ons jebautja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es lang, hee es daut wieet. Ons jebautja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es lang, hee es daut wieet. Ons jebautja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es lang, hee es daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Dit es wundafoll, ekj jleew. Dit es waut scheen, ekj jleew. Dit es miene Städ, Gott, dee mie nich soo gut. Daut es mien Läwen, daut ekj mie frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj sinj von daut, waut du deist fa mie. De Gott von de Erleesunk muak dän Wajch op. Aus du dien Läwen jeefst, doch wie aules wia nu doa. Aus de Steen wort wajchjerollt, kjeemst du doa Krauft jegonen. Lot dise Städ Lied woaren met Kjreis. Wuarom sikj hia fa daut Läwen en daut Grauf. Jesus läft, wie sinjen die aula Lied. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Jesus, wie komen bloos ver die un wie danken die. Wie danken die, daut wie kjennen sinjen, daut du aules veendat hast, Herr. Wäajens waut du fa ons aum Kjriez deetst, wäajens daut kjenn wie daut sinjen. Du veendatst werkjlich aules. Wäajens daut kjenn wie nu een Läwen haben met die, eene Tookunft met die. Wie danken die doafäa, Herr. Wie wellen die vondoag bloos aunbäden, die lowen un die priesen, fa waut du fa ons jedonen hast un fa waut du fa ons best, Herr. Wie wellen uk ver die komen. Wie wellen uk bloos to Gott om froagen, fa wua wie jefält haben, Herr. Fa wua wie nich haben jehorcht no waut du sajchst, waut wie sellen doonen. Daut wie nich sent veleicht doa hanjegonen, wua du sajchst, wua wie sellen hangonen. Herr, wie wellen bloos ver die komen. Wie wellen onse Hoaten bloos opmoaken to die. Un sajen, Gott, vejeff ons fa daut. Vejeff ons fa nich daut doonen, waut du von ons velangt hast, Herr. Un wie danken die, Herr, daut du een Gott best von Vejäwunk. Du vejefst ons emma un du hast ons aul vejäft, Herr. Dankscheen doafäa. Ekj bäd, Gott, säajen waut wie fa die doonen. Säajen onse Jemeenschoft met die, Herr. Sie bloos hia en dise Städ un schie ons Hoaten aun. Wie sent een Aultoa von twinje Steen, doch hast du Freid, wan wie Opfa brinjen. Du hast dän Himmel, daut es dien Hus, oba du läfst en daut Leet, wie sinjen. 10.000 Enjel sent om dien Troon. See brinjen Pries onen Enj fa die. Doch Halleluja von oppe Ieed, daut es diene gaunz leefste Melodie. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. O wundafoll es de Dach, waut kjemt, wua jieda Kjnee ver die bäajen woat. Oba wie luren nich bat janem Dach, wan du hia ieescht en ons Hoat. Oh, wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. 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 O Herr, mien Gott, wan ekj beseenen wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht muakst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan du sajchst, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt dan aum Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee blad un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Jesus kjemt met daut Trompeeten schaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bie mie doa en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, woo groot best du. Woo groot best du. Voda em Himmel, wie komen to die, wie sinjen bloos: Woo groot best du, du best soo groot, du helst ons aula toop. Un doano weetst du krakjt aun ons aun. Dankscheen, Voda, dankscheen, Voda, doafäa. Un wie sungen, daut doa sent 10.000 Enjel rom dien Troon un see sinjen to die. Un doano jleichst du daut, wan wie to die sinjen. Wie lowen die un wie danken die. En Jesus sienen Nomen. Amen. Wie wellen Gott bloos eene Haunt jäwen. Dankscheen, Gott. Hey, welcome aula hia. Jie kjennen junt dolsaten. Maun, mie freit daut soo sea, daut jie en Lebenswasser vondoag sent. Ekj jleew, daut es de baste Städ toom sennen aum Sindach Vemeddach hia met ons toop vondoag. Wie haben een interessaunta Sindach, gooda Sindach. Un waut daut interessaunt moakt, daut es nich ons, oba daut es, daut de Heilje Jeist hia es. Un wie kjennen am feelen. Ekj weet, de Heilje Jeist, dee jeit met ons met, aulewäajen, wua wie gonen. Oba daut es bloos waut Besondret, waut doa passieet, wan wie hia soo kjennen toopkomen un am bloos aula toop lowen un priesen. Amen. Un daut es bloos soone goode Tiet. Soo, dankscheen fa met ons toop sennen en Lebenswasser vondoag. Un uk fa aul dee, waut online sent, dankscheen fa ons kjikjen. Un daut es bloos een besondra Dach vondoag fa ons, wan wie haben Jliedaschoft oppjenomen, niee Jlieda, waut enne Kjoakj nenkomen. Wie deeden aul enne ieeschte Service aul mea Menschen oppnämen. Ekj jleew, wie haben dicht äwa 70 Menschen, waut wie oppnämen doonen vondoag. Dee sent nich aula hia. Un de Halft onjefäa deed enne ieeschte Service. Un nu woa wie noch de äwaje hia bloos welcome heeten. Un soo, daut es ieescht soo goot, daut wie daut kjennen doonen met junt toop. Un ekj weet, hia sent some Frind jekomen, veleicht Elren, Jeschwista, ooda waut emma daut es, toom june Frind unjastetten, waut hia niee Members woaren. Ekj well bloos to junt sajen, dankscheen. Dankscheen fa de Unjastettunk, waut jie june Jeschwista, ooda waut emma daut es, Elren, ooda waut emma Family daut es, waut jie komen un unjastetten. Un soo, wie haben daut oppjeleent, daut jie weeten, woone Service jie sellen oppkomen. Un ekj wudd nu bloos froagen, komt nopp. Ekj woa nich june Nomes sajen, soo fangt bloos aun nopp to komen. Un dan woa wie junt hia soo welcome heeten. Soo, irjentwäa mott daut ieeschte sennen. Komt, there we go. Krakjt es daut. Komt nopp. Daut es goot, daut wie junt kjennen oppnämen vondoag. Dit es een sea besondra Dach fa de Famielje. Fa Lebenswasser Famielje es et een besondra Dach, wan de Famielje dee wausst, dee woat jrata, un doa sent mea Menschen, waut doa sajen: Wie wellen Poat sennen von Läwenswota. Hia well wie ons Tus moaken, hia well wie metschaufen. Un daut es bloos sea goot. Soo, wie woaren hia twee Lienen moaken, woaren met de twee Riejen moaken, komt hia soo waut enne Medd veleicht, krakjt soo daut. Daut wie aula hia dit soo nopp kjennen. Veleicht dree Riejen. Jo, komt hia noch eene Rieej mea, krakjt soo daut. Bloos veleicht von hia aunfangen. Komt gaunz bie dit Enj, daut jie doa nich opp de Trap stonen. Pásale por acá. Krakjt soo daut. Sea goot. Sitt dit nich schmock? Jo. Dit sitt sea schmock. Un soo aus ekj säd, dit es een besondra Dach vondoag fa ons, wan de Famielje wausst, dee woat jrata. Un Menschen sajen daut, wie wellen Poat sennen von Läwenswota. Jie haben jesajcht, jie wellen hia tus sennen. June Wortlen sellen hia faustjewortelt sennen. Dit es jun Hus, wua jie wellen metschaufen, metdeenen, Poat von sennen. Un bloos en Eenichkjeit metschaufen. Mie jeft daut eene Freid, wan Läwenswota haft eene Vision un wie sajen, dit es wäa wie sent un dit es wua wie hangonen. Un dise haben aula jesajcht, wie wellen Poat von daut sennen. Wie wellen Poat sennen von de Vision en Läwenswota. Wie wellen metschaufen. Wie wellen en Eenichkjeit metschaufen. Wie wellen wieda gonen. Un wie wellen bloos Poat sennen von dit. Ekj docht vondoag zemorjes een bät äwa en daut Heim, wua ekj sie oppjewossen. Un en mien Heim, wua ekj oppwoss, wia een Heim, wua een Deel Leew wia, wie jleichten ons. Un even aus wie Streit wieren, wan doa Trubbel wia, dan fuaren wie aula toop un halpen ons unjarenaunda ut. Un maunchmol haud de Nobasch jesajcht, wan doa bie de Lied Trubbel es, dan komen see aula toop un halpen. Un en West es et soo daut hia met junt aus Jlieda. Nu sent jie hia aula tus, un dit es wua wie aula tus sent aus Family, un wie kjennen ons unjarenaunda uthalpen. Wan opp eemol waut passieet, wua june Help fält, ooda Trubbel es, daut jie nich wua auleen sent, kjenn jie sajen, ekj hab de Kjoakjfamilie, ekj hab de Famielje, waut mie woat unjastetten, wan doa waut sent, dee woaren komen, dee woaren mie halpen, un dee woaren met junt gonen, daut jie nich brucken auleen gonen. Un daut jeft mie eene Freid, daut wie kjennen, soo daut soo aus Läwenswota toop schaufen. Ekj woa de Rieej von Nomes oppnämen, dee sent nich no de Rieej, hopentlich woa ekj aul june Nomes haben. Ekj woa hia soo aunfangen met Benny un Anna Thiessen, Jimmy un Fernanda Friesen, Susie Zawadzki, Kelly Zawadzki, Enrique un Lydia Fair, Sarah Banman, Sarah Wall, Tina Niefeld, Benny un Tina Thiessen, Servando Freus, Jakob un Maria Wall, Cesar un Sarah Alford, Jake un Trudy Giertzen, Alvino un Sarah Martens, Trudy Klassen, David un Judy Niefeld, Cornelius un Anna Reimer, Pancho un Maria Dick, Willy un Greta Giesbrecht, Franz un Annie Klosen, Abe un Margarita Fair, Karina Anchondo un Tina Fair, Leo un Hildy Alford, Elena Wiebe un Joanne Dick. Dit sent dee, waut hia opp de Stage sent. Hab ekj aule Nomes jesajcht? June Nomes aula jesajcht? Very good. So, dit es de Poat von de Famielje, so de Famielje wausst. Un daut es bloos soon goodet Dinkj. Ekj docht vondoag zemorjes aun Efeesa 2:19. Daut sajcht, dan sent jie nu nich mea Framde un Waundra, waut doa romwaundren, jie sent nich mea framd, oba nu sent jie Metberja un met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje. So, wie heeten junt welcome aus en Läwenswota. Jie sent Poat von dise Famielje hia. Ons jeit daut goot, daut jie met ons toop sent un daut jie Poat sent von Gott siene Famielje. Un dit es de Famielje, waut hee sajcht doa wieda, waut opp de Apostel un de Profeeten äare Grunt jebut jeworden es, wua Jesus Christus selfst de rajchta Akjsteen es. Un daut sajcht wieda, daut see derch dän gaunzen Bu toop helt un wausst. Un wie kjennen seenen vondoag daut wausst, un wie freien ons, daut jie disen Staup nämen doonen. Un soo, daut es sea goot, daut jie hia dit soo biegonen un daut jie wellen metschaufen un june Gowen brucken. Un ekj wudd bloos froagen fa junt aula, daut jie wudden oppstonen un well bloos een Säajen bäden äwa an, daut see woaren wieda kjennen äare Gowen brucken hia en Läwenswota un bloos tus sikj hia dit soo väl en Läwenswota. Voda em Himmel, ekj kom to die un ekj dank die fa aul dise Jlieda, waut hia biegonen un sajen, see wellen Läwenswota een Poat moaken, een Hus sennen, wua see woaren wausen, jeistlich wausen, wua see woaren kjennen metschaufen met äare Gow, waut du an jejäft hast, Gott, wua see woaren kjennen deenen, wua see woaren kjennen Unjascheet moaken met de Dinja, waut du en äare Henj jejäft hast. Ekj bäd fa jieda eena, waut hia on stage es, fa dise Jlieda hia, daut see woaren kjennen bloos metschaufen en Eenichkjeit met aul de Dinja, waut wie hia dit soo doonen. Ekj bäd, daut du an woascht en Fräd, daut du an woascht secha hoolen un beschitzen un an Weisheit jäwen un daut see woaren kjennen äare Gowen soo brucken, aus du west haben. Ekj bäd fa dee, waut de Famieljes haben, waut de Kjinja haben. Ekj bäd Sechaheit äwa äare Kjinja. Ekj bäd Jesuntheit äwa äare Famieljes. Un bloos daut du an woascht secha hoolen. Un ekj dank die, Gott, daut see hia soo Support von sent un wua see kjennen wieda schaufen. Ekj dank die en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Välmol dankscheen. Välmol dankscheen. Welcome en Lebenswasser. Welcome. Dit es besonda. Ekj kaun junt dol saten. Wie haben bloos soone goode Tiet, wan et seenen, daut de Kjoakj wausst un daut et wieda jeit. Wie haben aul fa, meist krakjt fa een Joa aul nich de Jlieda oppjenomen. Wie doonen daut jeweenlich eemol daut Joa. Veleicht woa wie daut mau mea mol doonen, oba wie freien ons bloos fa dee, waut doa haben de Entscheidunk jemoakt un jesajcht: "Ekj well Poat sennen von Lebenswasser Vision." Wie haben mea interessaunte Dinja, waut wie wellen doonen. Ekj well näakjste de Elders nopp kjrieen, wua jie nopp komen. Miene wife, Albert un Teresa, John un Lorna, komt jie nopp. Un haben noch mea Dinja, waut wie wellen väastalen vondoag. Soo, wie sent de Elders en dise Kjoakj. Wie rannen de Kjoakj, wie moaken de Entscheidungen fa de Kjoakj. Un wie leiden de Kjoakj wieda. Oba wie doonen daut met aundre Teams toop. Oba wie sent de Elders, waut de Kjoakj äwaseenen doonen un de jeistlich leiden doonen. Un soo, aunfangs Joa, wie daut aul, haben wie aul ea mol von jerät, ons woat mea Help fälen, om met de Vesaumlunk deenen un bäta om kjemmren om de Vesaumlunk. Woo kjenn wie de Vesaumlunk bäta deenen? Woo well wie daut doonen? Un soo, wie haben waut Vesaumlungsdeena rutjewält, ooda nich rutjewält, wiels wie doonen nich wälen, wie haben jefroacht. Un wie wellen an väastalen vondoag, waut dee ons woaren halpen en de Kjoakj. Soo, see sent nich Elders, un see sent nich Diakonen, oba see sent Vesaumlungsdeena. Un waut see woaren doonen es ons aus Elders halpen met de Dinja, waut doa aungonen en de Kjoakj. Veleicht es doa wäa krank, veleicht fält am fa besieekjen, veleicht fält wua jeistelje Help, fält met wäm fa räden, wan et wua schwoa dreit ooda wua, maunchmol sent wie een bät utjeleist un wie woaren daut dan aun. Un dan woa wie an to han schekjen, daut see met junt räden, junt halpen. Un wie nanen an nich Counselors, see sent nich Counselors, oba see sent Vesaumlungsdeena. Un see woaren sikj om junt halpen kjemmren met ons toop. Välmol woat daut veleicht ieescht no ons komen, dan woa wie an froagen: "Kjenn jie doa han fa met dee Lied räden, ooda met dise Lied räden?" Un an bloos halpen. Wan wie seenen, de Famielje wausst, un wie wellen nich aules opp ons haben, ekj jleew, daut Gott haft ons aule Gowen jejäft, om daut wie ons enaunda kjennen uthalpen. Un soo ekj well an väastalen, Jep un Jolanda Wieb un Jep un Maria Wolf. Sent dee hia? Oh jo, see sent hia. Komt nopp. Un dit sent onse niee Vesaumlungsdeena. Sent bloos sea, sea brow met an, daut see reed wieren, aus wie an fruagen. Wie säden, dit es waut wie jleewen, waut Gott haft fa junt en Lebenswasser. Un see wieren reed. Sent daut nich schmocke, de Lied hia es dit? Jo. Schmocke Lied. Un dan noch feine Lied. Wie sent bloos dankboa fa junt, daut jie wellich wieren, om ons aus Elders komen halpen, aus Vesaumlungsdeena. Un soo, wie freien ons fa daut, wie kjikjen verwajch fa daut, woo wie woaren kjennen met junt toop schaufen un woo Gott woat de Gowen kjennen brucken, waut en junt es, om daut dee kjennen bäta om kjemmren om de Vesaumlunk un daut wie aule kjennen bosja wieda komen. Gott haft ons veschiedne Gowen jejäft. Wie jleewen, daut Gott haft ons Gowen jejäft, om met Menschen räden, un some om veleicht om Wunda doonen, om heelen. Un wie jleewen, daut Gott woat Wunda doonen derch junt, wan jie woaren met Menschen räden, daut Menschen woaren jeheelt woaren, jeistlich un uk fisisch, daut Menschen woaren jeheelt woaren, jie woaren kjennen unjascheeden, waut de Mensch woat fälen. Un soo, wie wellen junt bloos unjastetten un wie wudden junt froagen, daut jie an woaren unjastetten. Ekj wudd bloos froagen, daut jie noch eemol oppstonen. Ekj weet, jie stunden aul groot. Oba dit es soo special fa ons, daut wie Vesaumlungsdeena haben, waut sajen: "Jo, wie sent reed, om to halpen, om wua emma daut fält." Un soo, wie wellen bloos een Säajen äwa an bäden, Henj oppläajen un bäden, un daut Gott an woat kjennen wieda brucken en disen Roop, waut hee haft. Soo well wie daut doonen. Voda em Himmel, wie komen to die un wie danken die fa dise beid Couples, waut doa reed sent, äare Gowen to brucken aus Vesaumlungsdeena un bloos gonen Menschen to halpen. Ekj bäd bloos, Gott, daut du an woascht Weisheit jäwen, wan see met Menschen räden, daut see woaren kjennen unjascheeden, waut an werkjlich fält, un daut see woaren kjennen Rot jäwen, daut see woaren de rajchte Wieed haben fa de Menschen, daut doa woat Heelunk passieren derch an, un daut see woaren bloos jnädich sennen met de Menschen, daut see woaren leeftolich sennen met de Menschen, un daut diene Leew woat derch an to feelen sennen, un see woaren kjennen groote Unjascheet moaken en dise Vesaumlunk. Gott, ekj dank die fa an, ekj dank die fa äare Famieljes. Ekj bäd bloos Sechaheit äwa an, Beschitzunk äwa an. Ekj bäd fa äare Kjinja, daut dee woaren secha bliewen un jesunt bliewen. Un daut du an woascht kjennen opp een groota, besondra Wajch brucken. Dankscheen, daut see wellich sent, äare Gow to brucken, waut du an jejäft hast. Wie schekjen an nu bloos en dän Nomen von Jesus, daut see woaren rutgonen un bloos een Unjascheet moaken wua daut woat fälen. Dankscheen, dankscheen fa dise Lied. Un wie froagen bloos Beschitzunk en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Sea goot. Välmol dankscheen. Jie kjennen junt dol saten. Dit es soo goot, disen Sindach zemorjes met junt aula toop disen Wajch to spenden. Un ons jeit daut scheen, daut wie kjennen seenen, daut de Kjoakj wausst. Mea Menschen sent wellich, en dän Deenst nenn to gonen. Un wie danken junt nu aul fa de Unjastettunk, waut jie jäwen un Poat sent von daut gaunze Dinkj. Näakjste, wua wie de Bootschoft haben, unless John well haben, ekj saul bloos wieda prädjen. Jo, doo bloos. Good morning. Ekj docht, ekj wudd noch waut Goodet von mie sajen, oba sitt uk schmock, nä? Ekj frei mie, daut jie hia sent un daut ekj wada kaun ver junt stonen. Mie jeit daut Prädjen sea scheen un daut es de baste Oabeit. Daut es, wan wie Ent aunnämen, wan ekj jleich prädjen un sest woat jleich met Menschen schaufen. Oba toop erreichen wie mea, nich? Daut es eent von onse Vision, waut wie haben. Wie schaufen toop un toop erreichen wie mea. Wie sent en de Rieej Bootschoft, dee nanen wie Derch Gloowen. Un dit es een interessauntet Thema fa mie, wiels wie haben veleicht aula een bät veschiedne Ideeen, wan et kjemt bie Gloowen. Ooda waut jleew wie soo rajcht, waut von ons Gloowen, ooda waut fa een Unjascheet moakt Gloowen en ons Läwen? Un daut well ekj vondoag wel een bät von räden. Ekj hab jerät von Gloowen, derch Gloowen dankboa, daut wie twee Sindach trigj, doa komen Tieden en ons Läwen veleicht, wua wie soo denkjen, okay, ekj hab meist nich mea waut toom äwa danken. Oba dan dank wie em Gloowen, onen daut wie daut seenen kjennen. Un soo väl Sindach räd ekj aun Gloowen, ooda derch Gloowen un Opfa. Un wan jie de Bootschoft nich jehieet haben, kjennen trigjgonen, dee horchen. Oba väl Sindach räd ekj von, daut wie haben een Opfa, waut Gott jejäft haft von Adam un Eva wieda, daut Gott emma een Stellveträda nämt fa onse Sind. Un daut es, waut wie en Jesus haben. Vondoag well ekj räden aun derch Gloowen Jehuarsaum. Ekj well junt een poa Lied väastalen vondoag, wiels met dise Lied well ekj junt een bät vetalen, waut de Hinjagrunt es fa dän Hebräabreef. Un wie haben dän Hebräabreef, un doa en Kapitel 11, doa schrift de Schriewa von aul dise Menschen, waut Gloowen hauden. Un waut dee aula deeden derch dän Gloowen. Oba daut Kapitel henjt toop met daut äwaje Poat von daut Buak. Un daut es wichtich, daut wie daut vestonen. Soo, daut es eene jüdische Famielje. Un dise Famielje haft fief Kjinja. Well wie mol sajen, dee haben fief befriede Kjinja. Un soo dise Famielje, see sent sea faust en äa Judentum. See jleichen äare Synagoge, wua see emma aun de Sinnowent hangonen, ooda aum Sabat. Un soo see haben väl toop aus Famielje, see sent eene enje Famielje. Un soo see haben äare Opfa, see haben äare Reinigungsjesazen, see haben aul dise Dinja. Un see sent sea goode Juden, sea hanjejäwne Juden. See moaken met, soo goot aus see kjennen, un hoolen de Jesazen soo dicht bie aus mäajlich. Oba nu es de Bootschoft von Jesus no äa Darp jekomen. Well wie mol sajen, Paulus es doa hanjekomen. Paulus, wan hee wua en eene niee Staut kjeem, dan jinkj hee emma no de Synagoge. Hee jinkj emma no de Judenschool, wiels hee wull de Juden daut ieeschte daut Evangelium prädjen. Un soo daut es, waut hia nu passieet es. Soo de Bootschoft von Jesus es jekomen. Un soo Paulus haft an jesajcht, Jesus es de Messias. Jesus es fa onse Sind jestorwen, hee es vom Doot oppjestonen, hee es de Messias, waut em Oole Tastament jeprofezeit wort. Soo Paulus haft an von Jesus jelieet. Nu, dise Famielje, see veschmieten daut. Dise Famielje, see schuwen daut trigj. See sajen, wie haben ons System. Dis Jesus, dän haben see jekjriezicht, met däm woa wie nuscht to doonen haben. Buta eent von äare Kjinja. Eent von äare fief befriede Kjinja, dee haft Jesus aunjenomen. Un soo nu es de Trubbel. Wiels daut es gaunz jäajen de jüdische Religion. Un soo nu es de Trubbel tweschen de Famielje un dise Kjinja. Un dise Famielje sajcht, wan jie dis Jesus nich aufsajen, dan sent jie nich mea onse Kjinja. Wan jie dis Jesus nich aufsajen, dan woa jie nuscht oawen. Wan jie wellen wieda en dis Gloowen dän Jesus nofoljen, ooda dän Paulus, dan woa jie nich mea kjennen no Hus komen. Un ons Hus es too fa junt. Ekj hab mie eefach sea erstaunt derch dise Tiet, en de latste Moonat ooda soo, Dan hab wie met dise, waut vondoag Lieda worden, nich bloos dise Häad hia, oba dee, waut wie en dän ieeschten Service hauden. Un emma wada wort ons jesajcht von an, daut wie kjrieen Druck von de Famielje. Veleicht Druck, wäajen see haben Jesus aunjenomen, Druck, wäajen see no dise Kjoakj komen, ooda waut emma es, oba doa es en dit Verhältnis es waut jeworden. Un ekj weet nich, veleicht best du soo staut, ooda wan du mie aun Livestream sitst un du wonst irjentwua en eene aundre Kolonie, du hast Jesus aunjenomen, oba nu hast Trubbel met diene Elren, nu hast Trubbel met diene Famielje. Un daut es waut dise hauden. See hauden grooten Druck. Wie finjen en Paulus sien Läwen, daut de Juden am emma een vefoljen deeden. De Juden brochten emma aulahaunt Lieren am hinjaraun. Un soo, daut es een interessauntet Thema. Oba dise Famielje, dee es nu unja dän Druck. Nich bloos daut, oba dise Famielje es unja dän Druck von daut jüdische System. Weet jie, see haben an utjeschloten. See säden aul to Jesus siene Tiet, daut wan irjentwäa wudd aun dis Jesus jleewen, dan wudden see dän ut de Sinagoge rutschmieten. Wie haben eene Jeschicht en Johanes, wua Jesus eenen Blinjen heelen deed, un dän schmieten see rut. Daut es mie emma eene interessaunte Jeschicht. Dis es Läwenstiet blint jewast, nu haft Jesus dän jeheelt. Daut ieeschte, waut hee beläft aus een seenenda Mensch, es, daut hee woat ut de Sinagoge utjeschloten. Un soo, daut sent Erfoarungen, waut eenje von ons Dietsche haben jehaut. Wie haben Jesus aunjenomen, sent veleicht ut ons System, wua wie benne wieren, rutjekomen, un nu haben wie met de Famielje Trubbel, nu haben wie met de Kjoakj Trubbel, ons es utjeschloten, wie kjennen nich mea Malkj vekjeepen, wie kjennen nuscht dise Dinja doonen, ons woat ekonomisch aufjewarcht. Un daut es, wua dise Famielje es. Nich bloos daut, oba see haben Trubbel met de Welt. Weet jie, dise Famielje läwd unja de reemische Welt. En de reemische Welt, de reemische Rejierunk deed foaken Christen vefoljen. See neemen aules fuat. Wan jie wudden Hebräa Kapitel 10 läsen, doa räd ekj väaje noch een bät von, dan sajcht de Schriewa doa, daut dise, dee sent enjestoppt jewast, ooda see haben metjeläden met dee, waut see enstoppten. Hee sajcht, dise haben äa Hab un Goot aula veloaren, oba hee sajcht, see haben daut met Freiden jedonen, wäajen see eene bätre Tookunft hauden. Oba hia es dit soo, es nu väl Druck. Un veleicht sent some von junt unja dän Druck. Un weet jie, waut hia passieet? Un dit es de Uasoak, wuarom de Hebräabreef jeschräwen woat. Wäajen de Schriewa schrift no dise Lied hia. Hee schrift no de jüdische Christen un hee sajcht an, weet jie waut? Jesus es bäta, dee es jrata, dee es wichtja, sien Bloot es bäta, hee es een bätra Huagepriesta, hee haft sien eejnet Bloot jenomen, hee haft eene eewje Erleesunk veschauft. Läs mol Hebräabreef, eene lange Striep von Dinja, waut hee sajcht, wua Jesus bäta es aus dit System. Un soo de gaunze Hebräabreef, dee deit emma dit met dit vejlikjen. Un soo dise Lied, dee haben eene Froag. Es dit wieet, Jesus nofoljen? Un soo hia es nu Druck. Un soo nu es de Froag, woa wie trigj häagonen, ooda woa wie hia bliewen? Un soo daut es, wua en Hebräabreef jeschräwen wia, wäajen doa wieren waut Christen, jleew ekj, jüdische Christen, waut trigj häajinjen. Weet jie, waut see säden? Weet jie, wie haben hia uk een Gott. Wie jleewen hia uk aun Gott. Wie, I mean, dit haft Gott selfst enjefieet, de Schepfa von Himmel un Ieed. Un soo, wuarom sell wie nich hia aun jleewen? Soo, waut haft daut met dis Jesus to doonen? Wuarom nich hia bliewen? Wie woaren bloos feine Menschen en onse Kjoakj sennen, woaren ons Bastet vesieekjen, un dan hopen wie doa goot auntokomen. Un soo, ekj jleew, doa wieren aul Christen jewast, soone Famielje soo aus dit, mol wada met de Famielje toop sennen, mol wada bie Wienachten tus sennen, mol wada bie Oostren tus sennen, ooda bie Pinjsten aul de Famielje toop komen, mol wada aun Famieljedesch sitten un dan Kuchen äten, waut emma see deeden, daut jeit ons aula scheen, nich soo? Un soo daut wia wajch. Un soo daut es Druck, daut see woaren trigj häagonen, toom daut see kjennen met dise Frint sennen wada. Ooda veleicht wieren some von an no de Welt jegonen. Daut passieet eenjemol mank ons. De Welt haft aulahaunt to locken. Un daut woat een bät schwoa en mien Läwen, soo dan go ekj no de Welt. Woat een bät schwoa en mien Läwen, soo dan go ekj no drinkjen, ooda ekj go no drugs, ooda ekj go no dit ooda jant. Oba irjentwua vesieekj ekj waut to finjen. Oba de Froag es, ha wie een Gloowen, waut ons no Jehuarsaum leit? Met aul dee Druck en ons Läwen, met aul dee Dinja, waut nich rajcht gonen. Un weet jie, doa passieren eenjemol Dinja en ons Läwen, waut ons Gloowen opp de Proow stalt. Veleicht ha jie daut mol beläft. Wie ha daut beläft, ekj ha daut beläft, ekj sie oppjewossen met junt aus Vesaumlunk, daut aus ons Sän dootschluach, mea aus een Joa trigj, Un daut wia sikj soo aus de Droom, like, daut wia bloos soo schrakjlich oajch. Un soo de Droom wia jestorwen, ons Droom aus Famielje, ons Leida aus Kjoakj, un opp eemol kjemt eene Tiet, wua ekj saj, weetst du waut, Gott, wan dit aules es, un dit es really, woo sea du ons beschitzen deist, un wie haben soo jebät fa Schutz, un dit es waut et es, saj ons. Un soo, daut kjemt doaropp aun, eemol en ons Läwen, wua wie en eene Tiet nenkomen, wua wie eemol sajen, weetst du waut, ekj well leewa hia sennen, doa ooda hia, wan daut es too väl Druck. Daut es wua dise Famielje wia. Un soo, wan wie räden von derch Gloowen jehuarsom, dan froag wie ons, ha wie een Gloowen, waut unja aul dis Druck fausthelt aun Jesus? Soo, ekj weet nich, wua du vondoag best. Ekj weet nich, waut en dien Läwen väajeit. Ekj weet nich, waut fa eene Sort Dinja bie die toopjeklaupt sent. Veleicht es et de Arnt dit Joa. Veleicht es et Coronavirus. Veleicht es et bloos een Droom, waut jestorwen es. Ooda waut emma et es. Jistren hauden wie een Bejrafnis. Un eene sea noe Persoon fa ons aus Famielje. Un soo dan bie eemol, dan es doa wada waut, daut es bloos, like, dit schauft bloos nich. Like, waut von Gott ha wie? Un dan kjemt et doaropp aun, daut wie trigjgonen. Un daut es de Trubbel, waut hia wia, un unja dän Trubbel woat de Hebräabreef jeschräwen. Ekj wudd junt toroden, mol dän Hebräabreef läsen. Un doa mol aun denkjen, aun dit Bilt, wan jie Hebräabreef läsen. Un dan kjikjt mol, woo foaken hee sajcht, Jesus es bäta, dee es jrata, dee es wichtja aus de Tempel, aus de Huagepriesta hia un aul dee Dinja. Un soo, dit wia een sea wichtjet Dinkj fa dän Schriewa. Un dise wull hee Moot moaken, daut dee wudden doa bliewen. Un soo Hebräa 11, daut es daut Kapitel von derch Gloowen. Ekj kjikj, ekj jleew daut es een poa 21 Mol, waut et en dit Kapitel sajcht von derch Gloowen. Un soo derch Gloowen deeden dise Menschen aulahaunt Dinja. Unja grooten Druck, unja Dinja, waut nich to seenen jinjen, Dinja, waut see nich vestonen kunnen, oba derch Gloowen. Un soo daut es ons Thema, derch Gloowen. Un soo derch Gloowen jehuarsom. Un daut Dinkj, waut ekj vondoag well betoonen, es daut Gloowen leit jehuarsom. Weet jie, wan wie een woaren Gloowen haben aun Jesus, daut endat mien Läwen. Oh, ekj kaun sajen, ekj jleew, doa wia mol een Jesus un dee storf un dee es vom Doot oppjestonen. Ekj kaun aul daut doonen un daut deit hia nuscht auntausten. Ekj läw krakjt soo aus ekj well. Un soo, wan ekj werkjlich Gloowen hab, daut leit mie no Jehuarsom, daut leit mie wajch von Drinkjen, daut leit mie wajch von Drugs, daut leit mie wajch von Hurarie, daut leit mie wajch von aulahaunt Dinja, waut veleicht de Welt mie aunbeeden deit, ooda waut enne Famielje aunjeboden woat, ooda waut emma et es. Oba Gloowen leit Jehuarsom. Wan et nich deit, dan es de Gloowen doot. Jakobus sajcht, daut wan mien Gloowen nich no Jehuarsom leit, dan es daut een doodja Gloowen. Nu weet jie, wie sent jerat derch dän Gloowen auleen, nich derch Woakjen. De Bibel sajcht kloa äwa daut. Oba nu daut ekj Gloowen hab, nu daut ekj een Kjint Gottes sie, nu daut ekj Jesus hab, dan es et wichtich, daut mien Gloowen wua han leit, wua de Bibel mie han leit, wua Jehuarsom es. Un soo, hia es de Froag, dis Gloowen von dise Famielje, waut jleewen dee von Jesus? Ooda wuarom gonen dee trigj? Ooda wuarom es doa eene Jefoa fa trigj? Waut passieet hia? Waut es de Gloowen? Un soo, ekj well junt dree Dinja wiesen. Jleewen see werkjlich, daut Jesus es de eensje Wajch? Un weet jie, dise Lied, dee fungen aun, aun dit to twiewlen. See säden, weet jie waut, hia en daut Judentum, mank aul onse Räajlen, aul onse Jesazen, daut haft Gott jejäft, un soo deit je Gott uk. Wua wia Jesus? Un soo es Jesus werkjlich de eensje Wajch, ooda kaun ekj daut veleicht noch selfst met miene Kjleeda, met de rajchte Taufe, met bie de rajchte Kjoakj sennen, met een bät Goodet doonen, dan hop ekj doa goot auntokomen. Kaun et nich soo daut uk schaufen? Un väle von ons aus Mennoniten, wie stonen ver dee Froag. Brukt et werkjlich Jesus? Un soo waut dise Lied äa Gloowen wia von Jesus es de eensje Wajch. Weet jie, Petrus sajcht en Aposteljeschicht 4, un doa es uk en sest kjeenem Radunk. Wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Un de Froag, waut ekj fa die vondoag hab, jleefst du dit 100 Prozent von dien Hoat? Ooda kaun et sennen, daut veleicht mien eejnet System, miene eejne Relijoon, mien eejna Wajch von Dinja doonen, ooda mien eejna, woo mie daut utalich sitt, ooda waut jeft ons Seelichkjeit? Daut es onse Froag, jo. Un de Bibel lieet ons, Gott sien Wuat lieet ons daut, daut es eensich un auleen Jesus. Un soo, woo stoakj jleew wie dit? Daut sajcht et hia, wie oba sent nich von dee, dee sikj trigjtrakjen. Dit es en Hebräa 10. Un weet jie, ekj säd väajen noch to junt, daut Kapitel 10, daut latste Enj, doa rät hee von, woo dee sikj jeläden han, see han enjestoppt, some von an enjestoppt worden, some han metjeläden met dee, waut doa lieden deeden, äa Hab un Goot han see veloaren. Oba see jleewen aun eene bätre Heimat, un dan sajcht hee, oba wie sent nich von dee, waut trigjgonen. Sent wie werkjlich nich? Un weet jie, Lied, en mien Läwen sie ekj een poa Mol aus een Christ, waut doa wia, wua ekj sea dicht bie wia bie dit. Kunn jie noch eene Jeschicht vetalen von Joaren trigj, oba ekj woa daut näakjstet Mol doonen. Oba weet jie, wie komen en ons Läwen opp eemol bat doa, wua wie sajen, weetst du waut? Es daut werkjlich de Wieet? Un wie moakjen aule nich sennen. Dit es je lang nich soo aus ekj docht, daut et wudd sennen. Un soo wia daut bie dise Lied. Un de Druck wia soo groot, daut some von an wieren trigjjegonen, aundre wieren en Jefoa trigj to gonen. Un dan schrift de Schriewa dän Hebräabreef un hee sajcht, weetst du waut? Wie sent nich von dee, waut trigjgonen. Wie sent nich dee, waut ons trigjtrakjen. Wie sent nich dee, waut trigj nom Judentum gonen. Un soo, waut von Gloowen hauden see, daut Jesus wia de eensje Wajch? Daut es de Froag. Daut tweede Dinkj, waut see jleewen, es aun eene bätre Eewichkjeit. Wie finjen doa en Kapitel 10, daut hee sajcht, jie jleewen aun eene bätre Eewichkjeit, un daut es wuarom jie jun Hab un Goot met Freiden leeten gonen. Denkj doa mol een bät äwa. Waut eenst du? Hast du een Hus ooda een Truck, Launt? Waut hast du? Un dan to sajen, daut fa de Eewichkjeit sie ekj wellich mien Hab un Goot met Freiden gonen loten. Wäa von ons haft dee Sort Gloowen? Un soo daut es waut hee hia sajcht von an. Oba ekj jleew, doa wieren mank en sent, waut säden, weetst du waut? No. Daut sie ekj nich wellich to tolen. Ekj wia en de Med 90 Joaren en de Bibelschool en Manitoba. Un dan deed wie doa en eene von onse Klaussen, en eene, waut wie wudden nanen Theologie-Klauss, like eene Lia von Gott. Oba dan deed wie en aundre Lenda kjikjen, waut haud dee fa eene Lia von Gott. Un dan waut doonen de Prädjasch prädjen en aundre Lenda? Un een Dinkj waut mie soo oppfaulen wia, besonda en Südamerika wieren een poa Lenda, wua de Prädja meist jieda Sindach prädjen deed aun Himmel. Weet jie wuarom? Daut wia aules waut dee hauden. Dee wisten nich, waut see to Meddach wudden haben. Dee wisten nich, waut de näakjste Moltiet wudd sennen, wua dee wudd häakomen. Dee hauden veleicht wua een Papiahuske. Oba see jleewden aun Jesus un see jleewden aun eene bätre Eewichkjeit. See jleewden aun, wan see hia wudden derch sennen, dan wia eene bätre Eewichkjeit. Bie ons es daut eemol omjedreit, daut wie hauden et soo scheen un soo fein, daut dise Eewichkjeit, daut es bie ons bie eemol Näwensach. Un soo de Froag fa dise Lied hia wia daut, wie haben aules veloaren. Es et wieet, Jesus notofoljen, fa aules velieren hia, unja Vefoljunk sennen, veleicht soogoa omjebrocht woaren, wäajen wie haben eene bätre Eewichkjeit? Un soo de Froag fa mie es, un veleicht uk fa die, jleew ekj werkjlich aun dit? Soo sea un soo faust en mien Hoat, daut ekj wudd wellich sennen, aules opptojäwen. Derch Gloowen Jehuarsaum. Un soo, woo wichtich es ons dit? Hebräa 10 sajcht, met faustjenomne Menschen hab jie metjeläden, un daut see junt Hab un Goot wajchneemen, hab jie junt met Freiden jefaulen loten, wuarom? Wiels jie wisten, daut jie väl bätret un bliewendet Hab un Goot em Himmel haben. Un daut es hinja dis Aunfank, wua hee sajcht en Kapitel 11, Varsch 1, hee sajcht, de Gloowen es de Sechaheit, daut wie daut kjrieen woaren, daut wie daut kjrieen woaren, opp waut wie hopen, un daut es een nich twiewlen aun daut, waut wie nich seenen kjennen. Wie kjennen de Eewichkjeit nich seenen. Wie kjennen nich mol Gott seenen. Un soo daut es een Gloowesläwen. Oba best du wellich, sie ekj wellich? Un hab ekj soon Gloowen, waut mie woat no Jehuarsaum leiden, daut ekj woa wellich sennen, aules gonen loten, oba Jesus, dän woa ekj hoolen. Un soo daut es eene wichtje Froag. Hee sajcht, de Gloowen es de Jewissheit. Un soo dit es de Varsch, wua ekj von räd. Soo dise Lied, dee haben Gloowen aun Jesus. Hee es de eensje Wajch. Dise Lied jleewen aun eene bätre Heimat, oba woo faust? Un soo dit es eene sea wichtje Froag fa ons. Wie sajen, wie sent Kjinja Gottes, wie sajen, wie jleewen aun Jesus, oba moakt daut een Unjascheet en ons Läwen? Daut es really de Froag. Ooda läw ekj hia langs een Korridor, soo aus wan et kjeen Jesus jeft un daut jeft kjeene Eewichkjeit un daut woat never endren un mie woat never waut Schlajchtet passieren, wan ekj sie in control, ekj hab de Welt biem Zäl to hoolen. Un soo waut von Gloowen aun Jesus hab ekj? Daut es een sea wichtjet Thema, waut wie ons selfst kjennen froagen. Soo dise Lied, see jleewen aun Jesus, daut heet de eensje Wajch, see jleewen, Jesus jeft eene bätre Eewichkjeit. Un dreddens, see jleewen aun Gott sien Wuat. See jleewen aun Gott siene Vespräakjungen. Un weet jie, een Vespräakjen, daut es something, waut du noch nich hast. Een Vespräakjen es een Dinkj, waut du nich seenen kaust. Daut es een Vespräakjen. Un woo faust jleew wie aun Gott sien Vespräakjen? Hee sajcht, derch dän Gloowen kjenn wie daut weeten, daut Gott de gaunze Welt derch sien Wuat jemoakt haft. Nu, vondoag läw wie en eene Welt, wua von dit woat wajchjeleit. Un weet jie, woo wie, de gaunze Entwekjlungslia, weet jie, waut de Grunt doahinja es? De Grunt hinja daut es, Gott rutlieren ut de Schepfunk. Wan ekj Gott rutlieren kaun ut mien Läwen, un ekj kaun Gott soo to sajen ut mien Läwen rut, dan hab ekj kjeenen mea, fa wäm ekj veauntwuatlich sie. Un ekj kaun soo läwen, aus ekj well. Un daut es really daut gaunze Dinkj hinja dit. Un soo hee sajcht, derch dän Gloowen weet wie daut, ooda jleew wie daut, daut Gott de Welt jemoakt haft. Wia irjentwäa von junt doa? Ekj weet nich, waut jie jleewen en de Schepfunk. Ooda aus Gott doabie wia, es daut aul entwekjelt, 60 Millionen Joa trigj ooda waut emma. Daut kjemt mea un mea uk en ons nenn. Un soo, wan wie Gott rutnämen ut de Schepfunk, dan hast Gott rutjenomen ut aules, waut met dien Läwen to doonen haft. Un du best selfst Boss, du best selfst Wieet un du best selfst entscheiden, waut rajcht un oajch es. Un dan best fa kjeenen mea veauntwuatlich. Un daut es really, waut wie wellen. Un soo dis, daut Gott de Welt jemoakt haft, es een wichtjet Thema. Hee sajcht wieda, derch dän Gloowen acht Noah doaropp, waut Gott säd. Moakj jie daut, waut Gott säd? Noah acht doaropp un bud daut Schepp, om siene Famielje to raden. Gott räd to am äwa Sachen, wuavon noch nuscht to seenen wia. Dit es mie emma interessaunt. Noah, soo wiet wie jleewen, waut Wissenschaftler jleewen, daut haud noch never jeräajent to dee Tiet. Gott sajcht, de Ieed, dee wort jewässat von unjen. Un doa haud noch niemols eene Sintflut jejäft. Wie weeten nich krakjt, wua Noah läwd, oba wie wellen sajen, dee läwd krakjt soo wiet auf von Mäa aus wie doonen. Un dan but een Schepp. Weet jie, wua wie? Wan Gott haud jesajcht. Daut moakt kjeen Senn. Menschen vespotten am, sie ekj mie secha, wan dee wieren krakjt soo aus wie vondoag sent. Wan ekj hia bie eemol een grootet Schepp bu un saj, näakjste Wäakj ooda näakjstet Joa, ooda waut emma, woa ekj met daut Schepp wajchschwamen, like, jie wudden jleewen, ekj haud aul too lang nich Schauben jejäten ooda waut emma, oba jie wudden jleewen, daut doa wia waut sea oajch en mie. Un jie wudden met june Frind, waut von Kanada komen, doa verbie foaren, sajen, doa es de Oschalt, waut daut Schepp but. Woa wie dän mol foaren een bät bekjikjen. Weet jie, de Menschen wieren krakjt soo. Onse menschelje Natua haft noch never jeendat. Tieden endren, Technologie endat, oba wie Menschen doonen nich. Un soo dise Menschen wieren krakjt soo aus wie sent. Un soo ekj stal mie väa, see hauden äa Spektakel äwa Moses. Un hee wia veleicht de Joke em Darp, kjenn wie sajen. Un aule Menschen lachten am ut, ooda waut emma, oba 120 Joa. Denkj junt mol aun. Joa fa Joa fa Joa fa Joa bud hee aun daut Schepp. Un daut räajend nich. Doa wia kjeen Wota. Oba hee bud. Weet jie, wua wie? Wan Gott haud jesajcht. Un soo, dit es eene Froag fa mie. Sie ekj soo faust opp waut Gott jesajcht haft? Gott haft jesajcht, ekj saul mienen Näakjsten leewen, soo doo ekj. Gott haft jesajcht, daut ekj saul mienen Näakjsten vejäwen, soo doo ekj. Un soo Noah, hee bud. Auf et Senn moakt ooda nich, oba hee bud. Et sajcht wieda, derch dän Gloowen wia Abraham jehuarsom, aus hee jeroopen wort, ooda en aundre Wieed, aus Gott to am räd, en een Launt nenn to trakjen, daut hee nohäa oawen sull. Un dit es eene interessaunte Jeschicht von Abraham. Abraham, Gott vespruak am een grootet Volkj. Un hee haud veleicht kjeene Junges, ooda kjeene Kjinja, fa lang nich. Un soo schlieslich hauden see een Jung, oba Gott säd to am: "Weetst uk waut, dee Nokomen, waut soo sent aus de Stierns aum Mäa, aus de Saunt aum, de Stierns aum Himmel un aus de Saunt aum Mäa." Un soo Abraham, hee läwd en dit Launt, waut Gott am vesproaken haud. Un weetst waut? Abraham sach daut never, Isaak sach daut never, Jakob sach daut never. Fa onjefäa 600 Joa wia et niemols soo. Un soo Gott haud am een Launt vesproaken, oba daut von, aus Gott Abraham daut vespräakjen deed, bat daut actually passieed, wieren bie äwa 600 Joa. Nu, daut es aules de mieeschte von junt sent. Un soo, jie han nu uk aul een Moonat jeluat no eene Auntwuat von Gott, un jie jleewen, daut es aul schrakjlich sea lang. Un Gott saul aul lang mol derchjekomen sennen met daut Vespräakjen. Un soo, miene Fru un ekj, wie han een Vespräakjen en ons Läwen. Un wie sajen ons emma wada, weetst du waut? Veleicht woa wie daut en onse Läwenstiet never seenen, oba wie weeten, Gott haft et jesajcht. Un daut es soo. Un eenjemol sitt et doa nich no, eenjemol sitt et soo, okay, et jeit aul aun de Bram. Oba weetst du, wan Gott sajcht, dan lot daut 600 Joa dieren. Un soo jleew ekj daut. Daut es de Froag. Derch dän Gloowen waundad hee aus een Framda en daut Launt. Wäajen Gott haud et vesproaken, daut hee am daut Launt wudd jäwen. Un soo hee wond en Zelten. Hee bud sikj nich mol werkjlich een Tus, wäajen Gott haud vesproaken, daut hee wudd am dit noch mol jäwen. Un soo hee läwd en daut Vespräakjen. Derch dän Gloowen kjrieech Sara Krauft, daut see een Kjint haud, aus see aul gaunz oolt wia. Na, Abraham wia 100 Joa oolt, Sara wia 90 ooda soo. Un dan sajcht et hia, see sach dän Gott, see sach dän Vetru aun, dee daut vesproaken haud. Un soo Sara un Abraham, see jleewden aun een Kjint. Aus et kjeen Senn muak, un ekj weet nich, wie wudden uk soo denkjen, boy, dee oole Lied en Altenheim, waut doa 100 Joa oolt sent, ooda 90, veleicht haben wie weinich soone Staut, oba dee sajen, see woaren näakjstet Joa een Baby haben. Ekj meen, jie wudden junt scheen aunlachen, daut weet ekj nich. Jie wudden sajen, dee sent opp de rajchte Städ, dee hia en Altenheim sent. Oba weet jie, Gott haud jesajcht. Un Gott kjeem an besieekjen un sajcht Gott, un weet jie, Sara lacht daut uk een bät, un dan sajcht Gott, näakjstet Joa woa jie een Kjint haben. Un soo, see jleewden daut. Un soo de Gloowen, Gloowen aun Jesus. Woo faust es dee? Un soo dise Lied äa Gloowen, dee funk aun een bät schwaka to woaren, dee funk aun een bät aum Dol to gleppen, kjenn wie sajen. Un soo de Schriewa aun de Hebräa well dise Lied sure moaken, daut see woaren fausthoolen aun Jesus. Un soo, een eensja Wajch, bätre Eewichkjeit, Gott sien Wuat. Daut es uk, wua ekj un du hankomen. Un soo onse Froag vondoag es, waut es mien Gloowen aun dis Jesus, wan et kjemt bie dise aundre Akjen? Ooda waut es mien Gloowen aun Jesus, wan et kjemt bie, es hee de eensje Wajch? Ooda woat hee mie de bätre Eewichkjeit jäwen? Ooda woat hee sien Vespräakjen hoolen, waut hee haft jejäft? Un soo ekj well junt Moot moaken, Lied, daut wan wie sajen, wie jleewen aun Gott, waut meent daut? Waut meent daut fa die werkjlich perseenlich? Un soo meent daut, daut du jleefst, daut Jesus haft mol jeläft? Ooda meent daut, daut du jleefst, daut hee haft diene Sinden vejäft? Jleefst du daut werkjlich von Hoaten, daut du best aunjenomen ver Gott, wan du en Christus best? Jleefst du daut, daut hee woat diene Hus holen, doa woat eene bätre Eewichkjeit sennen fa die, krakjt waut de Trubbel hia es, krakjt waut wie hia velieren? Ooda waut meent daut, wan wie sajen, wie jleewen aun Jesus? Un soo, dit es eene Froag, waut ekj junt well met no Hus jäwen. Waut jleefst du äwa daut, hee es de eensje Wajch? Ooda jleefst du veleicht, du kaust daut selfst vedeenen? Ooda diene Kjoakj, ooda waut emma, du, like, du woascht daut irjentwoo moaken. Jleefst du aun eene bätre Eewichkjeit? Ooda hast du hia daut soo scheen un soo väl hia, daut du nich mol west no de Eewichkjeit? Ooda jleefst du Gott sien Wuat, wan Gott waut sajcht, dan es et jesajcht? Un weet jie, en Reema 8, Varsch 32 hab wie een sea interessaunta Varsch, daut sajcht, wua dee. Nu denkjt mol aun daut, wua dee. Wudd dee daut werkjlich doonen? Ekj meen, wudd dee werkjlich sien Wuat hoolen, ooda waut meent hee hia met wua dee? Un soo, wan wie dän Varsch foadich moaken, wua dee, dee sienen eejnen Sän fa ons aules hanjeef, wua dee, wua dee waut? Ons nich aules met am schenkjen? Daut es eene Froag. Un soo Paulus sajcht to de Reema, wua dis Gott, dis Gott, waut sienen Sän jeef, toom fa diene Sind stoawen, wua dee ons nich aules jäwen, derch dän Gloowen aun Jesus Christus? Soo, de Froag es fa ons, woo sea jleew wie? Ooda waut meent daut fa ons, aun Jesus jleewen? Gloowen leit no Jehuarsaum. Weet jie waut, Lied? Gloowen kjemt von Gott. Un soo, ekj well han, daut wie, ekj well junt Moot moaken, ekj meen, ekj kaun junt nich bemotten. Oba ekj well junt toroden. Fa de näakjste Wäakj, fa de eewje Tiet von dien Läwen, jieda Dach, froag Gott, daut hee die woat soon Gloowen jäwen, waut doa fausthelt aun am, wan aul daut äwaje vejeit. Daut wie woaren soon Gloowen han aun Gott, daut wan de Sind mie locken deit, dan woa ekj nä sajen. Wie woaren soon Gloowen han aun Jesus, daut wan Menschen mie sajen: "Weetst du waut, du best vedaumt", dan woa ekj sajen: "No, en Christus hab ekj daut eewje Läwen." Ooda wan jemaunt ons woat vefoljen, ooda wie woaren ons Hab un Goot velieren, waut emma daut es, weetst du, wie läwen en eene sea onsechre Welt. Daut hab wie daut latste Joa noch waut kloa jeseenen. Sea onsecha. Oba en dise onsechre Welt hab ekj soon Gloowen aun Jesus, waut nich woat trigjgonen no daut relijeese System, ekj woa nich trigjgonen no de Elren, ekj woa nich trigjgonen no de Welt, oba ekj woa mie fausthoolen aun Jesus. Gloowen leit Jehuarsaum. Wan du nich Jehuarsaum hast, dan es de Froag, hast du Gloowen? Wan Gloowen leit no Jehuarsaum. Un soo ekj well junt Moot moaken, froag Gott jieda Dach: "Wurscht du mie soon Gloowen jäwen, waut doa woat stonen bliewen fa waut ekj vondoag woa bejäajnen?" Kjeen waut daut es. Because wie sent Menschen. Oba wie denkjen veleicht eenjemol soo: "Ekj sie stoakj, ekj woa stonen bliewen, oba ekj hab daut selfst beläft." Dan bie eemol kjemst du no soone Städ, wua du die selfst froagen deist: "Woa ekj actually?" Un wan et nich fa Gott wia, dan wurscht du nich stonen bliewen. Gott jeft die Gloowen. Gloowen kjemt von Gott. Nich bloos kjemt Gloowen von Gott, oba dän Gloowen utläwen kjemt uk von Gott. Un soo woa wie am froagen. Un woa wie ons daut met no Hus nämen, woa wie daut aus onse näakjste Oabeit moaken, soo to sajen, ooda onse Tiet met Gott, bloos eefach Gott sajen: "Jeff mie een Gloowen, waut mie woat leiden no Jehuarsaum." Krakjt nu woat daut. Amen. Woa wie toop bäden. Ons himlischa Voda, wie danken die, daut du ons hast Jesus jejäft. Un ekj froag, daut du ons woascht fellen met een Gloowen, waut doa woat staunthauft bliewen derch de oajchste Tiet. Een Gloowen, waut doa woat fausthoolen aun Jesus, wan de Famielje jäajen ons es, wan de Kjoakj jäajen ons es, un de Welt es jäajen ons, un daut vefelt aula, un ekj hab mien Hab un Goot veloaren, mie haben see ekonomisch aufjewarcht, ooda waut emma daut es, oba daut ekj woa fausthoolen aun Jesus un nich trigjgonen no een System, waut doa nich raden deit. Un ekj bäd, Herr, fa jieda eenen hia vondoag, fell ons met dien Gloowen, fell ons met de Krauft om dien Gloowen utläwen, un daut wie daut woaren kloa kjrieen en ons Läwen, daut Gloowen leit Jehuarsaum. Amen. Dankscheen, John, fa de Wieed. Dankscheen fa met ons to bäden. Ekj hop, daut fa die, waut du best hia jewast vondoag, daut die woat daut haben Moot jejäft, om nich oppjäwen. Un wan du hast fa Gott fa something jefroacht un hee haft aul to die jesajcht, oba daut passieet noch nich. Ekj weet, daut wie haben some Lied, waut doa luren fa eene Auntwuat. Luren fa eene Auntwuat, wua Heilunk saul passieren, ooda waut emma daut es. Jo, veleicht es et even fa een Baby, veleicht nich soone oole Lied, oba waut emma daut es. Wie woaren nich ons Gloowen un de Hopninj oppjäwen, wan Gott haft to die jesajcht. Wan Gott haft to die jesajcht, dan woat hee daut uk moaken passieren. Soo, ekj hop, daut haft die Moot jejäft hia vondoag, dise Bootschoft aunhorchen un nich opptojäwen. Un to weeten, daut onse Hopninj, dee steit opp een Vespräakjen. Daut es nich bloos eene Hopninj, daut wie bloos hopen, oba dee es opp een Vespräakjen, opp Gott sien Wuat. Soo, wie woaren daut näakjste, de Announcements seenen, dee sent aun de Screen, soo kjikj, waut hia oppkjemt en de näakjste Wäakj. Goodemorjen, Lebenswasser. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Vondoag Klock 7 Owes hia bie Lebenswasser Kjoakj hab wie een Informationsowent fa aule Jlieda, waut Poat sent aun de Lebenswasser Kjoakj. Soo moak junt daut, komt rut Klock 7 Owes, hia woat Snacks sennen, hia woat Information sennen von väajet Joa, von daut komende Joa. Soo aule Jlieda, moak junt daut fa vondoag Klock 7 Owes. November dän 26. un dän 27. woa wie wada eene Vision-Klauss haben. De Vision-Klauss es fa aule Menschen, waut wellen jleichen een Jlied to woaren aun Lebenswasser, waut wellen jleichen een Methalpa to woaren, ooda wellen bloos mea Information jleichen von Lebenswasser aus eene Kjoakj, waut wie jleewen doonen un woo wie schaufen doonen. Soo, wan die eent von dise dree Dinja interessieren, dan send die opp bie dän Information-Desch fa Vision-Klauss, November dän 26. un 27. November dän 29. plon wie een Tauffast to haben hia bie Lebenswasser Kjoakj. Soo, wan du wurscht die jleichen to taufen, send die opp bie dän Informationsdesk fa Tauffast November dän 29. Hia bie Lebenswasser saj wie jleewen, taufen un dan wausen. Soo, wan du hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, de Tauffast es de näakjste Stap. Soo schriew die opp fa Tauffast November dän 29. Wie freien ons aul sea to Dezember, de ieeschte dree Sindach en Dezember, enne Städ eene Bootschoft haben hia aun Sindachsmorjes, wua wie een Drama aufspälen von Jesus sien gaunzet Läwen. Un wie wellen kjikjen von Jesus siene Jeburt, derch dän sien Läwen un woo hee jestorwen un oppjestonen es vom Doot. Wie wellen bloos äwa Roasch vetalen. Soo, de ieeschte Sindach em Dezamba, woa wie kjikjen no Jesus sien Doot, woo hee aum Kjriez jinkj un oppjestonen es vom Doot. De tweede Sindach, woa wie no Jesus sien Läwen kjikjen, woo hee Wunda deed, woo hee de Menschen leewen deed, woo hee prädjen deed daut Evangelium. Un dan de dredde Sindach, woa wie kjikjen no Jesus siene Jeburt, woo daut aul gaunz dicht bie Wienachten es. Soo, wie kjikjen aul soo wieda wajch toom daut aufspälen. Plont hia to sennen. Wie woaren de Klock 9 zemorjes aufspälen. Wie woaren de Klock 11 zemorjes aufspälen. Un woo wie ons aul soo too freien, un wie woaren noch eemol Sindach zeowes aufspälen, Klock 7 zeowes. Soo, dit es toom de gaunze Omjäwunk enloden. Wäa emma interessieet es, jie kjennen rutkomen un dit Drama kjikjen. Wie woaren dree Jeläajenheiten sennen fa jieda eent von de dree Wäakj doa to sennen. Soo plont jieda Wäakj hia to sennen, wua wie woaren de gaunze Jeschicht aufspälen un von Jesus sien Läwen en Drama. Seenen wie ons doa. Un noch twee Bekauntmoakungen toolatst. Jieda Sindach 10:30 zemorjes enne tweede Klausstow hab wie eene Jebädstiet, wua wie kjennen aula toopkomen aus Kjoakj un bäden fa onse Kjoakj, onse Menschen un onse gaunze Omjäwunk. Soo, ekj lod die en, doa verbie to komen. Un wie haben eene Lebenswasser Koma, dee es aun dise Sied Kjoakj. Jie kjennen verbie komen, wan jie doa daut Äten fälen deit, jie komen aus veleicht een kjlien bät ladich. Un de Diakonen woaren junt een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda jie kjennen uk verbie komen toom daut Jelt ooda Äten han brinjen toom de Lebenswasser Koma unjastetten. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Ekj docht, derch dän Service soo mie wia daut too eefach, daut ekj nich krakjt säd, woo väl niee Members doa sent biejekomen vondoag. Un daut sent 75. Un tweschen de beid Servicios, 75 niee Members. Doa wieren jlikj eene vesechat, veleicht een poa, waut hia nich kunnen sennen. Wie hauden wäajen dän gaunzen Prozess soo derchjegonen met an, Interviews jehaut. Un soo, see kunnen hia bloos nich sennen, oba sent uk Members nu enne Kjoakj. Soo 75 niee Members vondoag. Een aundret Dinkj waut ekj well sajen es, Kenneth, dee räd uk von dän Information-Owent vondoag zeowes. Daut es fa aule Jlieda, waut hia Jlieda sent en Lebenswasser, jie kjennen häakomen. Un wie woaren met Information jäwen von woo de Kjoakj rant un some Nummasch jäwen, uk some Dinja, wua wie hangonen, some Projekten, waut doa oppkomen. Un ekj well uk sajen, daut jie kjennen june Kjinja metbrinjen. De Kjinjakjoakj-Coordinator, daut gaunze Team, dee haft waut reed fa de Kjinja. Soo, jie kjennen de Kjinja metbrinjen, wan jie wellen, waut een Movie seenen un Popcorn un soone Dinja. Soo, komt rut, wan jie wellen een bät bäta weeten, woo Lebenswasser dreit. Wie woaren uk some mea Teams väastalen, waut uk wieda gonen enne Kjoakj schaufen doonen. Un soo komt vondoag Klock 7 to dän Information-Owent. Dit es aules to vondoag. Soo, ekj wudd bloos, to nu, ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Un well uk sajen, daut bie de Däa, bie dän Rutgonen un jieda Sied Däa, doa sent de Doosen, wua jie kjennen june Offering jäwen. Un oba wan jie hia Jast sent vondoag, jie sent komen bloos june Famielje unjastetten, wie velangen nich, daut jie onbedinjt motten jäwen vondoag, wan jie wellen jäwen, daut es opp to junt. Oba jie brucken junt nich schlajcht feelen, wan jie nich jäwen doonen, wiels wie freien ons bloos soo sea, daut jie met ons toop sent en Lebenswasser un daut jie Jast sent hia un ons bloos haben disen Wajch unjastett vondoag. Un soo, ekj well uk sajen, dit Team, waut hia väaren steit, see sent reed, om fa junt to bäden. Wie haben jieda Sindach daut Team hia reed. Un waut emma fa Druck jie derchgonen en jun Läwen, wua John haft von jerät, veleicht es daut een Druck, waut jie derchgonen un junt fält Help, dan got nich rut met een schwoaret Hoat, komt hia no väaren un see sent wellich, see sent june Frind un see woaren daut fa junt hoolen, waut emma daut es, waut en jun Läwen aunjeit, un see wellen fa junt bäden. Voda em Himmel, dankscheen, daut wie haben kunt dien Wuat aunhieren, wie haben dien ieejnet Wuat jefeelt, un ekj froag bloos dien Säajen nu äwa jieda eena, waut hia es, daut du an woascht beschitzen un met an gonen un secha hoolen derch dise Wäakj en Jesus sienen Nomen. Amen. Hat eene goode Wäakj un fa junt Members, seenen wie ons hia Klock 7.